Dzień dobry. Nowości w ADV Pro nie ma końca. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać w świetle dziennym, już nie u dealera, tylko w świetle dziennym, nowe kuferki na stelaże ADV, na oryginalne stelaże do 1300 Adventure'a. Będziemy je produkować na razie w dwóch rozmiarach. XL, rozmiar, który odpowiada szerokości kufrów oryginalnych BMW, oraz kufer o szerokości 26 cm, podpisany jako L. No i on już kasku nie mieści, ale jest bardziej finezyjny. Można zobaczyć z daleka, jak to będzie wyglądało.